Tito. Ante, tumira na 3. Patay! Tito. Ante, tumira na 3. Patay! Carry ball! Champion. Score natin 14-18. Wilay. Iwara Kimbal ng Yay! 4 na puntos. 14-18. Shut up! Five! Mahigpit. Quad for 2 na. 5! Mahigpit. Quad for 2 na. Shout out kay Kuya Joseph Pepe. Okay, si Vincent, sumasakasa. 23, Garton. Si Vincent, sumasakasa. 23, Garton. Taas lang ang kamay.